Susiaalertut akunnaallisarlugu 4000-it missaanniittut suli amerliartuinnarput. Inuimmi 17-nit qanittukkut Nuummut nooqqammersut pisartagaqalernissamik aamma saaffiginnipput. Inuit amerlapput. Taamaammat ilungersunarpoq aamma nunatsinni tamarmut socialkontoriusinnaannginnatta assorujussuaq eqqarsariaallattarpugut. Kisimiittup ullormut aningaasartuutit ilanngaatigereerlugit agguaqatigiissillugu 50 koruunit sinnilaannguarlugit taamaallaat inuussutissarилissavai. Nerisassat, igaassat, akussaalu ilanngutissagaanni 50 kroner amigareertigisoq. Qanoq ililluta inuuniassaagut. Apersorneqartoq inuttut atukkani napparsimaninilu pissutigalugu pisortaniit pisartagaqartoq kinaassutsiminik isertuusserusuttoq aaqqissuisoqarfimmit atia ilisimaneqarpoq. Aningaasallumi kaasarfimmiussat meeralinnut 710 koruuninik kisimiittunullu 350 koruuninik pisartakkat ukiortaamiit ikilineqassapput. Perlivinnianngikkaanni allatut ajornartumik atorniartariaqartarneq atuuttarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq pilerinartorujussuusimavoq ilaatigut aamma ikiorsiissutigut qaffasissuummata. Eqqarsarnartorujussuuvoq taanna. Naleqqussarnissarli avaqqukkuminaatsinneqarpoq. Naleqqussarpugut kommuneqarfinni allanut. Taamaammat appaavigisussanngorpagut tunniuttakkagut ikiorsiissutit. Tunngaviatigut inuit sulernissaat kissaatigivarput. Kisianni pisariaqartitsisut pillartariaqanngilagut pisortatigut ikiorsiissutit annikillineratigut. Kommunalbestyrelsimilu politikkikkut aalajangiineq Atassummiit Siumumiillu akerliuffigineqaraluarpoq. Kissaatigeqqaarsimagaluaratsigu pisortatigut ikiorsiissutit ullumikkumut akit qaffakkiartornerat tunngavigalugu misissuiffigineqaqqaassasut. Malugisinnaavarput ikiuutit tunniuttakkatta qaffasissuunerat aamma pissutaaqataasartoq inuit maanga nuukkusuttarmata. Politikerillu aamma kaammattorneqarput. Kaammattorusunnarput inuit ilormiui qiviarnerullugit sullissiniassasut.